Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesehatan semua, terutamanya dalam keadaan pandemik COVID-19 yang masih belum mereda lagi. Mudah-mudahan Allah jaga kesehatan kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, dan semua orang yang kita cintai. Dan berikutnya adalah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menulis perjumpaan kita pada hari ini sebagai salah satu bentuk silaturahim yang berpahala insya-Allah. Jadi selain kita berkenalan, kita bertukar pandangan dan juga berusaha dan berniat untuk mendapatkan ilmu daripada buku yang kita baca pada hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang bermanfaat bagi kita dan ahli keluarga kita, dan juga dapat bermanfaat untuk menyelamatkan kita daripada cabaran kehidupan dunia dan juga cabaran di hari kebangkitan nanti insya-Allah. Pertama-tama saya ingin ucapkan banyak terima kasih kepada Al-Fadhil Ustadz Ubay yang sudi menjemput saya untuk bersama-sama dengan rekan-rekan sekalian berbincang berkenaan dengan buku yang saya terjemahkan, yaitu buku bertajuk Akidah Ahli Hadis. Dan buku ini sebenarnya adalah buku yang sudah saya terbitkan sejak beberapa tahun yang lepas. Saya ingat dia keluar pada tahun 2018. Akan tapi masih saya yakin kandungan dia adalah kandungan yang tetap kekal relevan untuk kita ketahui dan kita dalami semua message dan juga maklumat yang terkandung di dalamnya. Rekan-rekan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang disebutkan oleh Ustadz Ubay tadi, kita akan melaksanakan daurah ini insya Allah dalam 6 sesi ya. Jadi sesi yang pertama yaitu pada hari ini akan menyentuh topik berkenaan dengan pengenalan kitab, pengenalan tentang Imam Baihaqi, dan juga pengenalan berkenaan dengan topik utama yang terkandung di dalam kitab Imam Baihaqi. Dan saya ingat perbahasan kita akan berlangsung selama 1 jam pembentangan. Dan selepas itu kita akan buka ruang untuk rakan-rakan sekalian bersoal jawab, sama ada nak menambah maklumat yang mungkin saya tidak sebutkan, ataupun sekiranya ada perkara yang perlukan penjelasan lebih lanjut, maka kita akan coba bagi peluang dan ruang untuk rakan-rakan sekalian menyampaikannya nanti pada selepas pembentangan saya. Jadi saya akan membentang selama 1 jam. Kita bermula sekarang 8.39. Saya rasa nanti dalam pukul 9.30 saya akan berhenti. Lalu kita akan mulakan soal jawab. Dan saya lebih sangat suka untuk soal jawab itu kita gunakan dengan efektif, sebab saya ingin juga mendengar pandangan daripada rakan-rakan sekalian, selain agar lebih erat dan rapat lagi silaturahim yang kita laksanakan pada malam hari ini. Nah, sesi yang pertama pada hari ini kita akan berbincang berkenaan dengan pengenalan, dan pada sesi yang berikutnya pada 3 hari bulan nanti insya Allah kita akan berbincang berkenaan dengan ketuhanan. Semua bab-bab di dalam buku ini yang berbincang berkenaan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala kita akan bincangkan pada minggu hadapan. Dan pada sesi yang kedua kita akan berbincang berkenaan dengan qada dan qadar, dan semua bab yang berkaitan dengan qada dan qadar akan kita bincangkan pada sesi yang ketiga. Selepas itu kita akan bincang berkenaan dengan alam akhirat, bermula daripada kebangkitan, lalu kemudian sampai ke surga dan neraka, semua akan kita bincangkan pada sesi yang keempat.
Yang kelima kita akan bincang berkenaan dengan kenabian dan karamah. Dan yang keenam kita akan berbincang berkenaan dengan isu-isu yang sering berbangkit antara kalangan kita Ahlussunnah wal Jamaah dengan puak Syiah yang mencoba untuk membawa konsepsi-konsepsi tertentu berkenaan dengan Ahlul Bait dan juga konsep imamah. Dan semua ini adalah diambil daripada buku yang kita bincangkan pada malam hari ini, yaitu buku Aqidah Al-Hadis karangan Imam, terjemahan daripada buku Imam Al-Baihaqi. Dan oleh karena buku ini cukup tebal, saya rasa daurah kita tidak akan mengambil bentuk membaca dari awal sampai akhir. Akan tapi saya akan coba untuk ambil ringkasan daripada bab-bab tersebut. Akan tapi saya akan berusaha untuk semua perbahasan bab itu akan kita cover kesemuanya. Tapi tidak dalam bentuk satu persatu kita baca. Akan tapi dibentuk dalam bentuk slide-slide yang saya seperti yang saya sediakan pada malam hari ini. Nah, rekan-rekan sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berbincang berkenaan dengan aspek pendahuluan yang akan untuk kita lebih mengenal berkenaan dengan buku yang kita bincangkan ini. Mari kita lihat terlebih dahulu apa sebenarnya asal daripada buku ini. Asal daripada buku ini. Buku Aqidah Al-Hadis yang saya terjemahkan, dia bukanlah tajuk yang dibuat oleh Imam Baihaqi. Dia adalah tajuk yang saya buat, yang menurut ijtihad saya, dia adalah mencerminkan kandungan yang hendak dibawa oleh Imam Al-Baihaqi. Tajuk asal buku ini, sebagaimana yang dijumpai di dalam manuskrip buku-buku manuskrip lama, adalah dua tajuk yang saya letak di sini. Yang pertama, tajuk tersebut adalah Al-I'tiqad ala Mazhabis Salaf. Ini dijumpai dalam sebuah manuskrip tertentu yang ada tersimpan di Mesir, lalu kemudian dicetak pada tahun 1950-an, kalau tak salah 1959. Buku ini dicetak, diterbitkan dalam bahasa Arab, dalam tajuk seperti mana yang terdapat di dalam manuskrip tersebut, yaitu Al-I'tiqad ala Mazhabis Salaf. Tapi dalam cetakan itu ada tambahan Ahli Sunnah wal Jamaah. Yang tersimpan, yang saya nampak, yang saya ketahui, wallahu a'lam, dia hanya al-i'tiqad ala mazhabis salaf. Jadi akidah mengikut mazhab as-salaf. Lalu berikutnya juga adalah buku ini kembali diterbitkan, akan tapi dengan membawa tajuk yang berbeza. Dengan membawa tajuk yang berbeza, dan saya yakin tajuk ini lebih tepat seperti mana yang dikehendaki oleh Imam Al-Baihaqi. Dan ini juga tajuk yang paling banyak ditampilkan di dalam pelbagai manuskrip buku ini. Ya. Dia adalah Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilir Rasyad. Al-I'tiqad wal Hidayah ila Sabilir Rasyad. Ini adalah tajuk yang cukup popular, dan saya jumpai buku ini walaupun berbeza tajuk, akan tapi yang masyhur di kalangan para ulama adalah mereka selalu mengatakan kitab Al-I'tiqad lil Imam Al-Baihaqi. Kitab Al-I'tiqad lil Imam Baihaqi. Maknanya kitab ini sangat-sangat masyhur. Nisbah dia kepada Imam Baihaqi tidak dinafikan. Bahkan ramai para ulama yang membaca buku ini secara turun-temurun. Antara lain yang membaca buku ini adalah Imam Al-Burhan Al-Biqai, Burhanuddin Al-Biqai kepada Imam Ibn Hajar. Dia baca buku ini kepada Imam Ibn Hajar. Dan ramai juga para ulama yang kemudian meringkaskan kandungan buku ini, I'tiqad Imam Baihaqi ini. Jadi mereka melihat bahwa kandungan kitab Al-I'tiqad karya Imam Baihaqi telah menghimpun topik-topik utama yang mencerminkan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Justru mereka ringkaskan dalam buku yang lebih mudah untuk menjadi bacaan orang awam, sebab buku ini cukup tebal dan juga mengandungi hadis-hadis yang cukup banyak. Lalu setiap hadis dibawakan sanadnya, dan ini adalah tradisi ulama hadis terdahulu. Justru kalangan ulama hadis, ulama terkemudian, mereka coba untuk ringkaskan. Antara orang yang meringkaskan buku ini adalah Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Dia punya satu ringkasan buku ini, dan beberapa ulama yang lain mencoba untuk meringkaskan buku ini. Nah, realiti bahwa buku ini diringkas, dibaca di hadapan guru dan disampaikan
dari turun temurun dengan sanad yang bersambung menunjukkan bahwa buku ini adalah buku yang sangat-sangat populer, buku yang sangat terkenal dan diterima ramai oleh kalangan para ulama. Dan saya perlu untuk menyebutkan perkara ini sebab rekan-rekan sekalian, kalau kita membaca kitab-kitab akidah yang pada hari ini diterbitkan, kita akan jumpai beberapa kitab akidah dia tidak populer di zamannya. Justru periwayatan dia tidak bersambung kepada penulis kitab. Kadang ada perawi yang majhul, kadang periwayatan tersebut bukan dibaca dari guru kepada guru, akan tapi sekedar wijadah saja, jumpai manuskrip lalu dibaca dan lain sebagainya. Akan tapi kitab Al-I'tiqad selamat daripada keraguan dan permasalahan berkenaan dengan kesahihan nisbah buku ini kepada penulis kitab, karena dia dibaca oleh para ulama dan bahkan diringkaskan kandungannya dan diterbitkan dalam berbagai bentuk yang lain. Nah, kitab Al-I'tiqad karya Imam Al-Baihaqi, kita nak tengok sedikit berkenaan dengan pengarang buku ini. Beliau adalah Abu Bakar Ahmad bin Husain Al-Baihaqi. Beliau dilahirkan pada tahun 384 dan wafat pada tahun 458. Dan beliau berasal daripada Khurasan. Khurasan pada zaman itu, tuan-tuan, pada zaman dahulu kawasan umat Islam terlalu luas, membentang daripada di benua Asia, bahkan masuk kepada benua Eropah dan juga benua Afrika. Justru pada zaman dahulu kawasan umat Islam dibagi menjadi beberapa bagian. Ada yang disebut sebagai kawasan Mesir, ada yang disebut sebagai kawasan Syam. Syam ini adalah mencakupi pada hari ini beberapa negara seperti Syria, Palestin, kemudian Lebanon dan juga Jordan. Yaitu adalah satu kawasan luas yang disebut sebagai Syam. Ada juga kawasan yang disebut sebagai Khurasan. Khurasan pada hari ini adalah meliputi negara-negara seperti Uzbekistan, Afghanistan, itu semua masuk dalam kawasan Khurasan. Masuk dalam kawasan Khurasan. Dan Imam Al-Baihaqi masuk dalam kawasan Khurasan nih. Masuk dalam kawasan Khurasan dan tepatnya beliau lahir di Baihaq. Baihaq pada hari ini masuk ke dalam kawasan Iran sebenarnya, masuk dalam kawasan Iran dan berdekatan dengan Afghanistan. Dan beliau kemudian menetap lama di Nisabur. Sebab pada hari itu Nisabur adalah ibu kota Khurasan. Dia adalah bandar pentadbiran paling penting di Khurasan. Di situ juga bandar ilmu, sebab ramai para ulama, ahlul hadis, fuqaha semua tinggal di Khurasan. Dan di situ juga adalah pusat pentadbiran dan politik dan ekonomi, dan terkenal para ulama selalu menyebutkan, terlain Imam Al-Hamawi dalam Mu'jamul Buldan apabila berbincang berkenaan dengan Nisabur dan Khurasan, mereka berkata bahwa kawasan inilah kawasan yang sangat subur, sangat kaya. Jadi dari isu dari aspek ekonomi tidak bermasalah, daripada aspek politik juga cukup stabil, dan setahu saya Khurasan selalu dipegang oleh penguasa yang Sunni. Tidak macam Irak. Irak berganti-ganti penguasa, kadang dipegang Sunni, selepas itu dipegang Syiah, kemudian dipegang lagi oleh Sunni dan lain sebagainya. Pada hari ini kita boleh nampak juga Irak sudah berganti lagi kerajaan kepada kerajaan yang pro-Syiah. Akan tetapi Khurasan, kata para ulama pada zaman itu, sejak pada masa tersebut selalu dipegang oleh penguasa-penguasa yang Sunni, seperti penguasa Samaniyah, penguasa Ghaznawiyah, dan juga terakhir penguasa Saljuk di masa Imam Baihaqi. Beliau berada di bawah kekuasaan kerajaan Saljuk. Nah, secara umum Imam Baihaqi afiliat dia di dalam fiqh adalah fiqh mazhab Syafi'i. Dan untuk makluman rekan-rekan sekalian, Nisabur adalah negeri yang sangat terkenal dengan hadis, dan para ulama fiqh yang ada di Nisabur terbagi kepada dua mazhab. Sama ada dia mazhab Syafi'i ataupun mazhab Hanafi. Dan Imam Baihaqi masuk ke dalam kalangan mazhab Syafi'i.
Lalu kemudian dalam akidah kita akan nampak nanti bahwa pendekatan Imam Baihaqi adalah akidah Asy'ariyah. Hal itu adalah karena fuqaha mazhab Syafi'i yang ada di Nisabur, majoriti mereka adalah bermazhab Syafi'i. Majoriti mereka adalah fuqaha Syafi'iyah yang ada di Nisabur, majoriti mereka adalah berakidah Asy'ari. Dan saya akan bincangkan nanti selepas ini bahwa bagaimana berkembang mazhab Asy'ari di zaman Imam Baihaqi di Nisabur insyaallah. Nah, kita tengok sekarang berkenaan dengan konteks keilmuan di Nisabur pada hari itu. Dan untuk makluman tuan-tuan, tadi saya katakan Nisabur masuk dalam kawasan Khurasan, dan Khurasan pada abad ke-4 dan ke-5 Hijrah adalah Darul Asar. Bahkan Imam Baihaqi, Imam Zahabi dalam kitab Al-Amsar, Zawatil Asar, ya, ini satu kitab yang sangat penting, beliau mengatakan bahwa Khurasan dia macam Irak. Irak pada hari itu memang tidak dinafikan adalah pusat ilmu. Baghdad menjadi pusat ilmu. Dan ulama hadis, fuqaha ramai ada di Baghdad. Akan tetapi Khurasan tidak kurang hebatnya dengan Baghdad. Khurasan tidak kurang hebatnya dengan Irak. Dan Nisabur tidak kurang hebatnya dengan Baghdad. Kenapa? Sebab Nisabur juga dikenal sebagai Darul Asar atau Darul Hadis. Sekaligus Nisabur juga dikenal sebagai kubu kuat mazhab Imam Asy-Syafi'i. Ada seorang ulama bernama Hilal Ibn Ala berkata, syajaratul ilm asluha bil Hijaz wa nuqila waraquha ila al-Iraq wa thamaruha ila Khurasan. Ini ucapan yang sangat ringkas akan tapi sangat cantik untuk menggambarkan apa yang berlaku berkenaan dengan keilmuan yang ada di keilmuan Islam yang ada pada zaman itu. Hilal bin Ala berkata pokok ilmu maksudnya adalah hadis, Quran, Sunnah adalah pokok ilmu. Batang dia asalnya ada di Hijaz, yaitu Mekah dan Madinah, betul? Lalu kemudian daunnya berpindah ke Irak, ya. Selepas itu Irak yang kemudian menjadi pusat ilmu. Mekah dan Madinah macam sudah mulai merudum pada abad 3 dan ke-4. Kita jarang lagi mengenal ulama-ulama besar macam Imam Malik dulu selepas pada abad ke-3 dan ke-4. Sebaliknya kita melihat ulama ada di Baghdad dan ada di Irak kebanyakannya. Namun selepas itu buah dia berpindah ke Khurasan. Bermakna pakar-pakar hadis selepas Irak, fasa Irak adalah Khurasan. Itu sebabnya kita melihat kemuncak ilmu hadis, ya, mereka melahirkan Imam Bukhari, dan Bukhari berasal dari Khurasan. Mereka melahirkan Imam Muslim berasal dari Khurasan. Tirmizi juga Khurasan, ya kan? Abu Daud dari Sijistan, Sijistani pun dari Khurasan, dia kemudian berpindah ke Irak. Ibnu Majah di Qazwin, itu pun dah kawasan yang sudah di luar daripada Qazwin, dia rapat ke Irak, rapat ke Khurasan. Nah, itu sebabnya mereka mengatakan Ibnu Khuzaimah ada di Khurasan, kemudian Imam Hakim ada di Khurasan, dan sekarang kita melihat murid Imam Hakim yaitu Imam Baihaqi ada di Khurasan. Nah, ucapan nih ringkas akan tapi menunjukkan kepada kita kedudukan Khurasan, sekaligus menunjukkan kepada kita besarnya ilmu dan juga kayanya ilmu yang ada di Nisabur pada hari itu. Nah, Imam Ibn Salah dalam kitab dia Tabaqat Fuqaha Asy-Syafi'iyah berkata apabila disebut perkataan ahlul hadis di kawasan Khurasan, maka yang dimaksudkan adalah ulama mazhab Syafi'i. Ini pun ucapan sangat penting. Saya happy apabila mendapati nukilan daripada Imam Ibn Salah ini menggambarkan kepada kita lagi bahwa Khurasan bukan setakat pusat ilmu hadis, akan tapi juga Khurasan adalah pusat ilmu fiqh, terutamanya adalah fiqh Syafi'i, dan fiqh Syafi'i sudah bercampur dengan hadis pada zaman itu. Sehingga apabila disebut mazhab ahlul hadis, maka yang dimaksudkan adalah mazhab Syafi'i. Ini ucapan yang sangat penting daripada Imam Ibn Salah, menggambarkan kepada kita bahwa ulama mazhab Syafi'i yang berada di Khurasan, mereka adalah penyokong hadis,
Mereka bukan anti hadis, akan tapi penyokong hadis, dan mereka juga yang menjadi penyambung tradisi periwayatan hadis yang ada di Khurasan pada abad tersebut. Nah, dari sini kemudian kita melihat selain Khurasan adalah Darul Asar, selain Khurasan adalah juga Dar Fiqh Syafi'iyah, Khurasan juga adalah dar untuk akidah Asy'ariyah. Hal itu karena pertama hadis sudah blended dengan Syafi'iyah pada zaman itu, dan kemudian Asy'ariyah kemudian blended juga dengan Syafi'iyah. Dan sejak abad keempat dan kelima hijrah kita akan nampak bahwa kebanyakan fuqaha Syafi'iyah adalah Asy'ari akidah. Bahkan tradisi ini akan terus berlanjutan pada abad-abad berikutnya. Nah, pada abad-abad berikutnya kita akan melihat bahwa kebanyakan fuqaha Syafi'iyah adalah berakidah Asy'ari. Tidak dinafikan, ada setengah fuqaha Syafi'iyah mereka memilih akidah Mu'tazilah, ada, tapi sangat sedikit. Ada juga setengah fuqaha Syafi'iyah yang memilih akidah Hanbaliyah, ada, akan tapi sangat sedikit. Kebanyakan majoriti daripada fuqaha Syafi'iyah adalah berakidah Asy'ari. Nah, kalangan yang menyebarkan akidah Asy'ari di Khurasan, jadi adalah rakan-rakan dan murid-murid Abul Hasan al-Asy'ari sendiri. Bermakna, masuknya akidah Asy'ari ke Khurasan tidak mengambil masa yang lama antara Asy'ari dengan penyebaran akidah tersebut. Akan tapi, ya, kalangan yang menyebarkan akidah Asy'ari ini adalah murid-murid daripada Imam Abul Hasan al-Asy'ari sendiri. Hal itu adalah karena tuan-tuan kebanyakan Imam Abul Hasan al-Asy'ari dia tinggal di Baghdad, dia lahir di Basrah, kemudian berpindah ke Baghdad dan meninggal dunia di Baghdad. Kita boleh nampak bahwa pandangan-pandangan Abul Hasan al-Asy'ari nampak macam kurang diterima di Baghdad. Bagi saya dia kurang diterima di Baghdad. Sebab Baghdad pada masa itu adalah dikuasai oleh akidah Hanbali, dan mereka sangat anti dengan ilmu kalam. Justru apabila Imam Abul Hasan al-Asy'ari yang punya background ilmu kalam, walaupun sudah kembali kepada mazhab al-hadis, mereka masih ada kecurigaan dan mereka kurang menerima pandangan-pandangan yang dibawakan oleh Abul Hasan al-Asy'ari. Bagaimanapun, pandangan tersebut mendapatkan tanah yang subur di mana di Khurasan. Murid-murid Abul Hasan al-Asy'ari datang kembali ke Khurasan, mereka datang ke Irak, lalu kemudian membawa kembali akidah yang mereka pelajari daripada Abul Hasan al-Asy'ari, dan mereka sebarkan di negeri mereka. Antara yang membawa akidah tersebut adalah Imam Abu Bakar al-Qaffal. Abu Bakar al-Qaffal ini adalah dikatakan antara orang yang paling berjasa menyebarkan mazhab Syafi'i di Khurasan. Dan dia dulu bermazhab Mu'tazilah. Lalu apabila berjumpa dengan Asy'ari, dia bukanlah murid Asy'ari, tapi dia seangkatan dengan Abul Hasan al-Asy'ari. Jadi dia berjumpa dengan Abul Hasan al-Asy'ari, dan berubah pandangan dia dan kemudian mengambil pandangan Abul Hasan al-Asy'ari dan dibawa kepada ke negeri mereka, ke negeri beliau di Khurasan. Begitu juga beberapa orang yang lain seperti Abu Sahal As-Sa'luki, dia adalah seorang ulama fiqh yang sangat hebat yang ada di Khurasan, juga membawa dan menyebarkan akidah Asy'ari di Khurasan, di Nisabur terutamanya, dan Abu Mansur Ibn Hamshaz dan Abu Ali As-Saqafi. Abu Ali As-Saqafi seorang alul hadis yang sangat hebat, guru Imam Al-Hakim Naisaburi dan murid daripada Imam Ibn Khuzaimah. Beliau kemudian pergi ke Irak, dari Nisabur pergi ke Irak dan berjumpa dengan Abul Hasan al-Asy'ari, dan beliau bawa dan pelajari ilmu berkenaan dengan akidah, cara mempertahankan akidah daripada Imam Abul Hasan al-Asy'ari, dan beliau bawa kembali ke Nisabur, akhirnya mencetuskan satu polemik besar antara beliau dengan Imam Ibn Khuzaimah. Hal itu adalah karena Imam Ibn Khuzaimah dia punya pandangan negatif kepada ilmu kalam. Lalu dia melihat bahwa setiap orang yang berbincang berkenaan dengan ilmu kalam mesti Mu'tazilah. Nah, hal itu yang kemudian membawa pandangan buruk beliau kepada Abu Ali As-Saqafi,
dan sampai akhir hayatnya Abu Ali As-Saqafi disekat di Nisabur. Akan tapi beliau tetap berpegang dengan pandangan beliau dan tidak menarik semula pandangan tersebut. Nah, selepas generasi ini, tuan-tuan, akidah Asy'ari semakin berkembang dan disokong oleh ulama hadis yang cukup ramai. Antaranya adalah Imam Abu Sulaiman Al-Khattabi. Siapa yang membaca buku-buku Abu Sulaiman Al-Khattabi, kita akan nampak kecenderungan Abu Sulaiman Al-Khattabi kepada manhaj yang diasaskan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari. Beliau adalah seorang ulama hadis yang tidak dinafikan keilmuannya, ulama yang sangat pakar juga dalam bahasa Arab, dan beliau mengambil fiqh antaranya daripada Al-Qaffal. Dan ini yang kemudian kemungkinan beliau juga mengambil akidah manhaj Asy'ari daripada Imam Abu Bakar Al-Qaffal. Dan begitu juga Abu Bakar Al-Ismaili, dia adalah seorang ulama hadis paling besar di Jurjan di kawasan di Khurasan juga. Dan pada hari ini ada satu buku beliau yang diterbitkan, yaitu Aqidah A'immatul Hadis. Dan sebenarnya beliau adalah seorang yang mengamalkan pendekatan akidah mengikut mazhab Abul Hasan Al-Asy'ari. Dan yang terakhir Abu Abdullah Al-Hakim An-Naisaburi yang menulis kitab Al-Mustadrak. Kecenderungan beliau kepada akidah Asy'ariyah tidak dapat dinafikan, dan bahkan beliau adalah antara orang penting yang membawa dan menyebarkan akidah Asy'ari di Nisabur terutamanya. Nah, akidah Al-Asy'ari semakin kuat selepas ahli Nisabur menjemput Abu Bakar Ibn Furak dan Abu Ishaq Al-Isfirayini. Dua orang ini adalah murid daripada muridnya Asy'ari. Beliau kedua-duanya belajar di Baghdad daripada murid-murid Asy'ari dan menjadi orang yang paling pakar dalam ilmu akidah mengikut mazhab Abul Hasan Al-Asy'ari. Pada zaman itu tak ada orang yang lebih menguasai ilmu Abul Hasan Al-Asy'ari daripada dua orang ini. Nah, apabila ahli Nisabur mendengar Abu Bakar Ibn Furak ini mendapat masalah di kawasan dia, sama ada di Isfahan. Isfahan, dia asalnya dari Isfahan. Isfahan sekarang di Iran, ya. Dia berada di Isfahan dan menghadapi banyak masalah daripada kalangan Karramiyah. Karramiyah adalah satu puak yang berakidah tajsim. Dan Abu Bakar bin Furak adalah orang yang sangat keras kepada kalangan nih. Sebab Abu Bakar bin Furak dia bukan purely mutakallim, bukan ahli kalam 100%. Dia asalnya adalah muhaddis. Bahkan hadis-hadisnya sangat banyak diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dalam pelbagai kitab dia. Jadi Abu Bakar ibn Furak asalnya daripada kalangan ahlul hadis, dan dia belajar ilmu kalam selepas mendapatkan kemuskilan berkenaan dengan kandungan hadis. Baru kemudian dia belajar hadis. Dia justru kita boleh ringkaskan Abu Bakar ibn Furak adalah seorang muhaddis yang belajar ilmu kalam. Dia bukan ilmu kalam, bukan ahli kalam yang belajar hadis. Ada perbezaan karena itu. Jadi orang ini seorang muhaddis yang belajar ilmu kalam. Maknanya asas dia adalah hadis. Ilmu kalam datang kemudian. Berbeza dengan orang ini ahli kalam lalu belajar hadis. Maknanya asalnya adalah memang dia ahli kalam. Hadis datang kemudian. Akan tapi ulama-ulama Asy'ariyah sebagaimana kita nampak pada hari ini, mereka asasnya adalah hadis. Kalam datang kemudian. Mereka asasnya adalah faqih, fiqh. Kalam datang kemudian. Justru saya sangat tidak setuju apabila ada orang yang merujuk kepada Asy'ariyah dengan ucapan mereka adalah ahlul kalam. Mereka adalah mazhab ahlul kalam. Tak, mazhab ahlul kalam adalah Mu'tazilah. Mu'tazilah itu yang purely ahli kalam atau disebut sebagai rationalis. Sebab mereka asasnya adalah ilmu kalam. Kalaupun mereka berbincang berkenaan dengan hadis, itu datang kemudian. Dia bukan berasal daripada tradisi ahlul hadis. Berbeza dengan Asy'ariyah yang kita bincangkan pada hari ini, basic mereka adalah hadis. Lalu kemudian kalam datang kemudian. Maknanya kalam hanya digunakan untuk mempertahankan hadis yang menjadi asal ataupun prinsip asas mereka. Nah, apabila ahli Nisabur mendengar bahwa Abu Bakar ibn Furak menghadapi masalah, ramai orang Karramiyah yang coba untuk menyakiti bahkan nak membunuh dia, maka ahli Nisabur bermusyawarat
dan mereka memutuskan untuk meminta Abu Bakar ibn Furak datang ke Nisabur dan tinggal bersama mereka. Siapa yang mencadangkan agar Ibn Furak datang ke Nisabur? Kata Imam Abu Bakar, Imam Al-Hakim, beliau mengatakan dalam kitab dia, apabila bercerita tentang perkara ini, beliau mengatakan kami meminta agar Abu Bakar ibn Furak datang ke Nisabur. Maknanya ulama hadis dan fiqh yang ada di Nisabur yang meminta Ibn Furak datang ke Khurasan dan tinggal di Khurasan dan menyebarkan ilmu di Khurasan atau di Nisabur. Kata Imam Hakim lagi, selepas Ibn Furak datang ke Nisabur, maka para ulama mengaji kepada dia pelbagai ilmu dan ilmu dia semakin berkembang. Yang dipelajari daripada Ibn Furak apa dia? Hadis. Sebab Imam Hakim sendiri meriwayatkan hadis daripada Ibn Furak. Imam Baihaqi meriwayatkan hadis sangat banyak daripada Ibn Furak. Kemudian juga Al-Qushairi, imam yang ada di Nisabur, yang menulis kitab Risalah Qushairiyah, dia banyak sekali meriwayatkan hadis daripada Ibn Furak, menunjukkan bahwa apabila Ibn Furak datang ke Nisabur, dia bukan mengajar ilmu kalam sahaja, akan tapi beliau mengajar pelbagai cabang ilmu dan salah satunya adalah hadis. Ini sekali lagi saya nak sebutkan perkara ini untuk menekankan bahwa mazhab Asy'ariyah yang dibawa oleh para ulama di Nisabur ini adalah mazhab Ahlul Hadis. Justru perkara ini memberi saya justifikasi untuk mengatakan dan meletakkan tajuk kitab Baihaqi ini sebagai akidah ahli hadis. Sebab ramai orang yang mempertikai, kenapa saya letakkan tajuk itu bukan akidah Baihaqi, akan tapi akidah ahli hadis. Alasannya adalah macam tadi. Apa yang dibawakan oleh Imam Baihaqi dan para ulama yang ada di Nisabur pada hari itu adalah akidah Ahlul Hadis. Dan kalau saya letak tajuk tu akidah Baihaqi, saya bimbang orang yang membaca buku ini akan menyangka bahwa ini akidah ciptaan Baihaqi, which is silap. Tak, ini bukan akidah personal Baihaqi. Ini adalah akidah kumpulan ulama yang kita sebut sebagai Ahlul Hadis. Dan sekali lagi saya perlu untuk memberikan justifikasi kenapa saya meletakkan tajuk buku tersebut sebagai akidah Ahlul Hadis. Nah, sampai Ibn Furak tinggal di Nisabur, madrasah dia kekal dan ramai para ulama yang menjadi alumni madrasah tersebut. Kemudian juga Abu Ishaq Al-Isfirayini adalah ulama besar dalam mazhab Syafi'i dan juga akidah Asy'ari yang juga dijemput datang ke Nisabur dan diberikan satu madrasah khas untuk beliau mengajar di situ. Sampai hari ini kalau tidak salah madrasah Abu Ishaq Al-Isfirayini masih ada di kawasan Iran, di Nisabur sana. Nah, mereka kemudian tinggal sampai meninggal dunia di Nisabur. Ibn Furak dia meninggal dunia di dalam perjalanan pulang daripada Ghazna dan dikuburkan di tempat lain, bukan di Nisabur. Nah, pada saat Imam Baihaqi berada di Nisabur, dengan demikian tuan-tuan, maka mazhab Syafi'i telah sebati dengan akidah Asy'ari. Tadi saya kesimpulan perbincangan tadi, jadi apabila Baihaqi datang ke Nisabur, maksudnya Baihaqi dilahirkan dan menuntut ilmu di Nisabur, kemudian menjadi ulama besar di Nisabur, konteksnya adalah Asy'ari sudah menjadi satu akidah yang established. Dia bukan masih baru lagi, tapi established. Sudah ramai para ulama yang berpegang dengan akidah ini dan meyakini bahwa akidah ini adalah pendekatan yang paling tepat untuk mempertahankan sunnah daripada pelbagai cabaran pada zaman tersebut. Nah, pemikiran Asy'ari pada zaman itu saya boleh rumuskan adalah berusaha untuk membawa pembaharuan dalam wacana akidah ahli hadis dengan menggabungkan penggunaan hadis dan nazar dengan seimbang. Nazar adalah penggunaan akal yang tepat dalam menganalisis kandungan hadis. Hal itu karena pada zaman sebelum kedatangan akidah Asy'ari ini, Ahlul Hadis sangat anti dengan pendekatan yang kita sebut sebagai nazar. Mereka lebih suka kepada kita follow saja apa kandungan hadis. Hatta sesetengah Ahlul Hadis mereka tak punya kemahiran
untuk membezakan mana hadis yang boleh dijadikan hujah dan mana yang tidak boleh dijadikan hujah. Nah, dan ini berlaku berlaku selepas peristiwa Mihnah Khalqil Quran yang berlaku pada zaman Khalifah Al-Ma'mun bermula pada 218 hingga 237 Hijrah. Dan kita sama-sama tahu ketika Mihnah Khalqil Quran ini Mu'tazilah berkuasa di kerajaan dan mereka memaksa untuk semua orang ambil akidah yang telah ditetapkan oleh Mu'tazilah bahwa Al-Quran makhluk dan lain sebagainya. Jadi masalah ini memang disebut Mihnah Khalqil Quran, akan tapi isu dia lebih besar daripada Khalqil Quran. Isunya adalah pendekatan Mu'tazilah tuh yang coba untuk dipaksakan kepada seluruh rakyat. Dan pada masa yang sama mereka ingin menghentam pendekatan yang diamalkan oleh Al-Hadis dalam perbincangan akidah. Nah, selepas Mihnah Khalqil Quran dibatalkan oleh Khalifah Al-Mutawakkil pada tahun 237 Hijrah, Mu'tazilah kehilangan posisi dalam kerajaan, mereka dibuang. Bahkan setiap kali Khalifah Mutawakkil nak melantik seseorang untuk dalam jawatan kerajaan, syaratnya adalah dia tak ada kena mengena dengan Mu'tazilah. Justru beliau selalu menulis surat kepada Imam Ahmad. Si fulan okey kita okey, si fulan okey kita okey. Kalau okey dia akan lantik. Kalau tak, misalkan Imam Ahmad katakan ni fulan ada pengaruh Mu'tazilah, dia punya pengaruh ahli bid'ah dan lain sebagainya, maka akan dibatalkan pelantikannya. Dengan demikian, pada masa Khalifah Al-Mutawakkil, Mu'tazilah sudah kehilangan tempat. Pada masa yang sama, Ahlul Hadis menggantikan kedudukan Mu'tazilah sebagai penentu kebenaran, mana yang sesat dan mana yang tak sesat. Nah, ini yang kemudian Al-Hadis karena kebencian mereka kepada Mu'tazilah yang telah melakukan mihnah selama kurang lebih 18 tahun dan ramai para ulama yang terbunuh, ramai para ulama yang dipenjara, yang disekat dan lain sebagainya, mereka sangat benci kepada Mu'tazilah. Kebencian mereka kepada Mu'tazilah membuat mereka benci juga kepada semua yang berkaitan dengan Mu'tazilah, seperti ilmu kalam. Ya tak? Ilmu kalam adalah kaitan dengan Mu'tazilah. Ilmu ini dikembangkan oleh Mu'tazilah. Justru Al-Hadis pada zaman itu merasa bahwa setiap orang yang mengamalkan ilmu kalam maknanya dia Mu'tazilah. Justru mereka mengharamkan ilmu kalam secara keseluruhan. Dan selain ilmu kalam yang mereka haramkan juga adalah takwil. Sebab mereka menganggap bahwa takwil adalah pendekatan Mu'tazilah. Dan semua yang berkenaan dengan Mu'tazilah kena dibuang. Nah, dan karena mereka sangat anti dengan Mu'tazilah dan pendekatan rasional Mu'tazilah, mereka jumud kepada pendekatan literal. Jumud kepada pendekatan hadis yang bersifat literalistik, istilah kita. Ya, semua kena ikut literal makna, tak boleh ditakwil, tak ada majas dan lain sebagainya. Nah, ini yang kemudian menuntut para ulama yang pertengahan untuk mengingatkan mereka bahwa pendekatan ini adalah ekstrem. Dan ekstrem tersebut tidak baik di dalam pengembangan akidah. Justru pada zaman selepas mihnah sendiri, masa Imam Ahmad masih hidup lagi, ada sekumpulan ulama yang coba untuk membawa pendekatan yang kita sebut sebagai pendekatan pertengahan atau pendekatan semi-rasionalistik kalau orang barat cakaplah. Jadi pendekatan rasionalistik adalah pendekatan Mu'tazilah, yaitu semuanya kena berpandukan kepada akal sebagai asas. Itu adalah pendekatan Mu'tazilah. Pendekatan literalistik adalah pendekatan Hanbaliyah, yaitu semua kena kembali kepada nas dan jumud kepada literal. Nah, ada kalangan tertentu yang coba untuk berada di pertengahan atau kita sebut sebagai semi rationalistik, ya. Mereka ambil pendekatan literal, pada masa yang sama mereka juga ambil pendekatan rasional. Jadi mereka coba untuk gabung. Mereka mengatakan ilmu kalam tidak sepenuhnya haram. Yang salah kita haramkanlah, tapi yang baik kita ambil. Takwil tidak sepenuhnya haram. Takwil yang jauh daripada bahasa Arab, yang nampak macam takalluf dan memaksa-maksa, direka-reka, itu yang kita haramkan. Tapi takwil yang selari dengan lughah, selari dengan bahasa Arab, dibenarkan. Nah, pendekatan ini pernah dibawakan oleh Ibnu Kullab
lalu juga dibawakan oleh Al-Haris bin Asad Al-Muhasibi, juga dibawakan oleh Husain bin Ali Al-Qarabisi, dan ini adalah ulama-ulama yang ada di Baghdad dan kebanyakan mereka bermazhab Syafi'i, bermazhab Syafi'i. Akan tapi karena pada hari itu dominasi Hanabilah dan anti kalam begitu kuat, kumpulan ini selalu mendapat cabaran hebat daripada kalangan Hanabilah. Terutamanya adalah Al-Qarabisi. Qarabisi sampai meninggal dunia dia kena pulau. Tak boleh dia dan disekat daripada pelbagai aktiviti. Begitu juga Al-Muhasibi, Al-Haris bin Asad Muhasibi. Dia seorang ulama faqih dan ahli tasawuf juga. Ada beberapa ucapan daripada Imam Ahmad yang mencela beliau dan beliau pun kena sekat dan tidak bebas mengembangkan ilmunya di Baghdad. Nah, dari sini kita boleh nampak tuan-tuan bahwa situasi yang ada di Baghdad memang tidak kondusif untuk mengembangkan pendekatan semi rasionalistik yang dibawakan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari. Itu sebabnya pendekatan ini berkembang jauh daripada Irak, yaitu Khurasan, di mana Khurasan kebanyakan mereka bukan bermazhab Hanbali, mereka bermazhab Syafi'i. Justru mereka boleh bebas untuk membawa dan mengembangkan pendekatan yang lebih wasati dan pertengahan tersebut. Nah, ini yang kemudian dibawakan oleh Imam Abu Bakar Ibn Furak dalam buku dia Mujarrad Maqalat Syekh Abul Hasan Al-Asy'ari. Tuan-tuan boleh baca di sini, beliau mengatakan, i'lamu rahimakumullah annalladzi hakainahu fi hadzal kitab min maqalati Syekh Abul Hasan Ali bin Ismail Al-Asy'ari rahimahullah fahuwa ma alaihi nuzar ashabil hadis. Jadi beliau katakan bahwa pandangan-pandangan Abul Hasan Al-Asy'ari yang saya bawakan di sini, dia sebenarnya adalah pandangan nuzar ashabul hadis. Maknanya pandangan ahli hadis tapi dalam aliran intelektual, bukan aliran tradisional. Beliau lalu menjelaskan bahwa alul hadis ini ada beberapa aliran. Ada aliran yang tradisional, yaitu sekedar meriwayatkan hadis saja, meriwayatkan hadis tanpa ada ulasan dan analisis yang mendalam. Akan tapi ada juga aliran yang kita sebut nuzar. Nuzar ashabul hadis adalah aliran daripada kalangan al-hadis, tapi pendekatan mereka menghimpun antara hadis dan nazar. Hadis dan nazar. Mereka punya kemahiran untuk berdebat. Mereka punya kemahiran untuk menganalisis. Mereka punya kemahiran untuk membina usul, mengembangkan furu dan lain sebagainya. Nah, dengan ucapan ini kita boleh nampak bahwa pertama, mazhab Asy'ari bukan mazhab ahlul kalam seperti mana yang dicoba dikembangkan oleh setengah orang pada hari ini. Mereka mengatakan mazhab Asy'ari adalah mazhab ahlul kalam. Bukan. Mazhab Asy'ari adalah mazhab ahlul hadis seperti yang disebutkan oleh Ibn Furak. Orang yang paling faham berkenaan dengan nusus Asy'ari, sebagaimana Imam Baihaqi adalah orang yang paling paham berkenaan dengan nusus Imam Syafi'i. Imam Ibn Furak mengatakan akidah Asy'ari adalah akidah alul hadis, tapi aliran nuzar, aliran intelektual. Dan siapa aliran satu lagi kalau begitu? Aliran yang tradisional tuh, yang berbeza dengan aliran nuzar nih. Aliran tradisional tuh secara isyarat kemungkinan adalah mazhab Hanbali. Jadi itu sebabnya beliau mengatakan ada khilaf betul antara aliran nuzar dengan aliran ruwat hadis. Akan tapi apabila kita berbincang berkenaan dengan akidah, kepakaran untuk membina akidah itu dimiliki oleh nuzar ashabul hadis. Justru sepatutnya kita tarjih pandangan-pandangan yang dibawa oleh kalangan nuzar ashabul hadis sekiranya berlaku pertentangan antara nuzar dengan ruwatul hadis. Adakah berlaku pertentangan? Banyak. Tadi saya telah sebutkan antaranya pertentangan antara Abu Ali As-Saqafi dengan Ibnu Khuzaimah. Abu Ali As-Saqafi confirm dalam kumpulan nuzar ashabil hadis. Ibnu Khuzaimah berada dalam kumpulan ruwatul hadis. Dan berlaku polemik. Nah, kita apabila melihat polemik macam ini, kita akan katakan sepatutnya kita tarjih orang yang pakar dalam akidah, dalam kalangan al-hadis nih. Walaupun Ibnu Khuzaimah pakar dalam hadis, ya, tapi bukan bidang dia dalam akidah nih.
Bidang dia fiqh, okeylah. Bidang dia hadis, rijal, ilal, okeylah. Tapi apabila bincang tentang akidah, kita kena rujuk pakarnya, yaitu Abu Ali As-Saqafi. Belum lagi kita boleh nampak sebelum Ibnu Khuzaimah dan Abu Ali As-Saqafi berlaku polemik, di Nisabur pernah juga berlaku polemik antara Imam Bukhari dengan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli berkenaan dengan lafaz Al-Quran. Jadi polemik panjang dan hebat. Kalau kita nak categorize antara Muhammad bin Yahya Az-Zuhli dengan Bukhari, mana yang masuk dalam nuzar ashabul hadis, mana yang masuk dalam ruwat ashabul hadis? Bagi saya Bukhari masuk dalam nuzar ashabul hadis. Sedangkan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli masuk dalam ruwat ashabul hadis. Jadi Bukhari lebih menguasai perbincangan berkenaan dengan akidah berbanding dengan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Justru kita kena tarjih ucapan Bukhari daripada yang lain. Dan begitu juga seterusnya. Jadi perkara ini penting untuk kita melihat apa hakikat mazhab Asy'ari yang dibawakan oleh Imam Baihaqi dalam kitab ini. Nah, dalam sejarah Asy'ari tuan-tuan di Nisabur, sering kali berlaku fitnah yang coba diciptakan oleh musuh-musuh Asy'ariyah untuk merusak image mereka, dan tujuannya adalah juga untuk membawa pihak kerajaan mengharamkan mereka. Ini adalah satu usaha yang dilakukan oleh kalangan yang tak boleh berdebat. Mereka kalah debat, tak ada jalan lain. Bagaimana nak kalahkan? Kita kena guna kuasa untuk mengharamkan kalangan Asy'ariyah. Nah, perkara ini berlaku pada zaman Sultan Mahmud Subuktikin. Dia adalah seorang Sultan Ghaznawi, ketika itu dia berkuasa di Nisabur, dan kalangan Karramiyah cukup rapat dengan pihak kerajaan, dan mereka sering berdebat dengan Imam Abu Bakar ibn Furak, selalu kalah dengan Imam Ibn Furak, dan justru mereka coba untuk memfitnah Ibn Furak dan Asy'ariyah secara umum dengan mengatakan kepada Sultan, wahai Sultan, sebenarnya Asy'ariyah ini akidahnya adalah mereka mengatakan kenabian terputus dengan kematian. Bermakna kalau Nabi sudah meninggal dunia, Nabi sudah tak lagi Nabi dan Rasul. Sultan pun marah tentang perkara ini, mengetahui perkara ini. Kes ini akan kita bincang nanti pada masa akan datang, pada sesi ke-5 atau ke-6 nanti. Nah, lalu kemudian akan tapi Abu Bakar ibn Furak dan ramai para ulama menafikan fitnah ini, termasuk Baihaqi. Nanti kita akan tengok ucapan Imam Baihaqi dalam kitab ini mengatakan ini adalah fitnah. Asy'ariyah tak pernah cakap macam tu, dan Asy'ariyah berpandangan baginda Nabi pada hari ini adalah Nabi dan Rasul Allah juga, walaupun sudah beralih kepada alam barzakh. Yang berikutnya lagi lebih teruk lagi, pada masa Sultan Tughril-Beg. Dia adalah Sultan Saljuk selepas Ghazna diambil alih oleh kerajaan Saljuk, dan ada juga usaha untuk memfitnah Abul Hasan Al-Asy'ari dan cukup berjaya. Antaranya dilakukan oleh Wazir Al-Kunduri, wazir Sultan itu sendiri. Dia coba untuk membawakan kepada Sultan pandangan bahwa aliran Asy'ari ini sebenarnya lebih teruk daripada Mu'tazilah. Mu'tazilah dia nyata-nyata katakan Tuhan tak punya sifat. Akan tapi Asy'ariyah dia sebenarnya mengatakan Tuhan tak punya sifat, tapi dia tak berani menyatakan perkara itu. Mereka lalu kemudian takwil banyak sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala dan lain sebagainya. Dia coba untuk merusak image Asy'ariyah dan Abul Hasan Al-Asy'ari kepada Sultan, dan Sultan pun termakan dengan hasutan tersebut. Akibatnya pada tahun 445 Hijrah, Sultan memerintahkan semua khatib Jumat di seluruh negeri untuk melaknat Asy'ariyah dan Abul Hasan Al-Asy'ari. Bukan hanya itu, semua ulama kena disekat daripada mengajar di tempat mereka, dan antara yang terjejas dengan sekatan ini adalah Imam Baihaqi sendiri, Imam Abu Osman As-Sabuni, Imamul Haramain terpaksa keluar daripada Nisabur dan tinggal di Mekah dan Madinah. Itu sebabnya beliau digelarkan Imamul Haramain, karena dalam peristiwa ini beliau terpaksa hijrah dari Nisabur dan lain sebagainya. Nah, krisis ini bagaimanapun tuan-tuan berakhir apabila Sultan meninggal dunia pada tahun 455, lalu digantikan oleh Sultan yang baru, Alp Arslan. Dan Alp Arslan ini dia tak suka dengan Wazir Kunduri,
dia hukum bunuh Al-Qunduri sebab dituduh telah melakukan korupsi. Justru dihukum bunuh, kemudian disita semua hartanya. Selanjutnya wazir yang baru dilantik yaitu Nizamul Muluk, dan Nizamul Muluk ini adalah orang yang sangat rapat dengan Asy'ariyah. Sejak hari itu kemudian ulama Syafi'i Asy'ariyah naik ke permukaan dan kemudian mereka menjadi menduduki kedudukan yang sangat penting. Antaranya adalah Nizamul Mulk membuat serangkaian madrasah nizamiyah di beberapa tempat yang cukup ramai menjadi pusat-pusat ilmu. Semuanya yang dilantik sebagai pengetua adalah ulama Asy'ariyah. Di Baghdad, Nizamiyah Cawangan Baghdad dipegang oleh Abu Ishaq Asy-Syirazi. Nizamiyah Cawangan Nisabur dipegang oleh Imamul Haramain. Nanti apabila Al-Ghazali datang, Ghazali pun dilantik untuk menjadi pengetua di Nizamiyah Baghdad, dan ramai lagi para ulama. Dari sini kemudian Asy'ariyah semakin berkembang, dan kemuncaknya pada abad ke-6 dan ke-7 Hijrah. Akidah Asy'ari menjadi akidah rasmi di 3 kerajaan penting, yaitu di Bani Saljuk, tadi yang kita bincang, di dunia Islam bagian timur, kemudian juga kerajaan Bani Ayyub. Salahuddin Al-Ayyubi adalah pemegang akidah Asy'ariyah yang sangat kuat. Apabila beliau meruntuhkan dinasti Ismailiyah, beliau gantikan dengan akidah Asy'ari sebagai akidah rasmi. Dan juga kerajaan Muwahhidun yang ada di Andalus juga berpegang kepada akidah Asy'ari. Nah, dari sini kemudian tuan-tuan, sejak hari itu kita boleh nampak Asy'ariyah, akidah Asy'ari menjadi pegangan majoriti umat Islam. Dan dia bukan hanya menjadi ikutan kebanyakan fuqaha dan ahli kalam di kalangan fuqaha 4 mazhab, namun juga menjadi ikutan para ulama yang memiliki kepakaran di dalam hadis. Kita boleh nampak siapa ulama-ulama besar dalam hadis yang juga memberikan sokongan kepada akidah Asy'ari. Seperti di Syam kita ada Ibn Asakir, ada Abu Syamah Al-Maqdisi, ada Imam Nawawi, ada Ibn Asir, ada As-Subki, dan lain sebagainya. Di Mesir kita ada Abul Hasan Al-Maqdisi yang terkenal dengan sebutan Saifus Sunnah. Beliau adalah murid dari Abu Tahir As-Silafi, dan antara orang yang sangat kuat menyokong akidah Asy'ari daripada aspek hadis. Dan juga Rashiduddin Attar, Imam Abdul Azim Al-Munziri, dan hingga ke Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Di Andalus kita ada Abul Walid Al-Baji, Al-Qadhi Iyad, Abu Bakar bin Arabi, dan lain-lain sebagainya. Ini sengaja saya tunjukkan untuk menunjukkan bahwa akidah Asy'ari adalah akidah alul hadis juga, sebagaimana yang saya letak dalam tajuk buku. Pada masa yang sama, aliran Hanbali, kita coba sedikit tengok berkenaan dengan aliran ini sebagai aliran yang berbeza, sama-sama dalam kalangan ahlul hadis, akan tapi aliran yang berbeza. Maka mazhab Hanbali adalah satu-satunya mazhab yang menghimpun fiqh dan akidah sekaligus. Kalau kita perhatikan tuan-tuan ya, mazhab Syafi'i dia adalah purely mazhab fiqh. Mazhab Hanafi purely mazhab fiqh. Begitu juga Maliki. Akan tapi Hanbali dia adalah mazhab fiqh dan akidah juga. Hal itu adalah karena mazhab Hanbali lahir selepas Mihnah Khalqil Quran. Apabila nama Imam Ahmad naik ke permukaan sebagai satu-satunya yang bertahan dalam Mihnah, justru beliau menjadi orang nomor 1 pada zaman itu. Nah, ramai kemudian kalangan berikutnya coba untuk melahirkan satu mazhab yang dinisbahkan kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Nah, oleh karena nuansa akidah begitu kuat selepas Mihnah, kita boleh nampak bahwa akidah Hanbali adalah akidah aliran mazhab fiqh dan akidah sekaligus. Jadi ada seorang yang berakidah nih mazhabnya adalah Hanbali dan akidahnya adalah akidah Hanbali. Nah, Hanabila kemudian menjadi kumpulan majoriti di Baghdad selepas abad ke-3 Hijrah hingga abad ke-6 Hijrah.
Pada masa itu mereka punya kuasa hebat untuk menekan kalangan-kalangan yang tidak setuju dengan mereka. Nanti kita akan tengok berlaku banyak polemik antara Asy'ariyah dan Hanabilah selalu menang di Baghdad sebab mereka punya kuasa, punya kedekatan dengan khalifah dan lain-lain sebagainya. Dan pegangan akidah mereka pernah dikritik oleh kalangan Hanabilah sendiri seperti Ibn Aqil ataupun Ibn Jauzi. Ibn Jauzi punya kitab yang mengkritik Abu Ya'la Al-Farra karena pendekatan yang menurut dia berbeza dengan yang sepatutnya dipegang oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi kedua-dua orang ini tidak berjaya untuk membuat perubahan. Yang berlaku adalah dua-dua orang ini yang kena tekan. Ibn Aqil kena tekan, Ibn Jauzi pun kena tekan hingga ke akhir hayat dia. Nah, Hanabilah dan Asy'ariyah terus bersaing untuk mendapatkan legitimasi sebagai ahli sunnah sejati, terutamanya pada abad kelima. Pada abad kelima, Asy'ariyah baru naik, Hanabilah bertembung dengan Hanabilah. Dan kita boleh nampak kes-kes pertempuran antara dua aliran ini, seperti mana yang saya sebutkan di sini, mulai daripada 317 hingga abad ke-6 Hijrah. Terlalu banyak pertembungan berlaku antara Asy'ariyah dan Hanabilah. Bahkan hari ini kita boleh nampak Hanabilah diwakili oleh Salafiyah, berbeza dengan Asy'ariyah ya dari aspek akidah, dan kita boleh nampak polemik yang masih berlanjutan di antara dua kumpulan tersebut. Nah, apabila aliran Asy'ariyah menjadi majoriti pada abad ke-6 dan ke-7 yang tadi saya sebutkan, kumpulan Hanabilah menjadi aliran minoriti di pelbagai negeri. Terutamanya adalah selepas Baghdad hancur oleh tentara Tatar, maka ramai ulama-ulama yang ada di Baghdad berpindah ke negeri yang lain. Begitu juga apabila pasukan salib menghancurkan, menjajah Baitul Maqdis, ramai ulama Hanabilah dari Baitul Maqdis pindah ke Syam. That's why kita boleh nampak ulama-ulama Hanabilah yang terkenal, mereka Maqadisah. Contoh seperti Abdul Ghani Al-Maqdisi, Ibnu Qudamah Al-Maqdisi, mereka adalah ulama-ulama yang asalnya di Baitul Maqdis, kemudian melarikan diri selepas berlaku serangan tentara salib. Dan mereka kemudian tinggal di kawasan Syam dan membentuk satu komuniti Hanabilah tersendiri. Sampai hari ini ada satu tempat bernama Salihiyah. Dia adalah kawasan yang dulunya ditempati oleh Hanabilah, dan masih ada madrasah peninggalan madrasah Hanbali yang ada di Syam nih. Ketika saya belajar di Syam, saya boleh nampak ini adalah Masjid Hanbali dan lain sebagainya. Dan tidak dinafikan kalangan tokoh Hanbali yang paling populer adalah Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Beliau antara orang yang paling berani menyuarakan akidah Hanbali di Syam, apabila Syam pada masa itu didominasi oleh akidah Asy'ari. Begitu juga beliau membawakan pandangan ini ke Mesir, padahal Mesir pada saat itu adalah majoriti Asy'ariyah, dan ini yang kemudian menciptakan polemik yang baru antara Asy'ariyah dengan Hanabilah. Pada era Utsmani, tuan-tuan, kita boleh nampak sebenarnya ulama Hanabilah, jadi selepas Bani Ayyub berpindah ke Bani Mamluk, ke dinasti Mamluk kemudian dikalahkan oleh Turki Utsmani. Pada masa Turki Utsmani, ulama Hanabilah sudah nampak, kita melihat mereka sudah mulai merapat kepada Asy'ariyah. Kalau dulu mereka nampak macam Asy'ariyah ni bukan Ahlussunnah wal Jamaah, akan tapi pada abad ni kita boleh nampak ramai tokoh-tokoh Hanabilah seperti Al-Qarami, As-Safarini dan Al-Qaddumi mengiktiraf Asy'ariyah dan Maturidiyah sebagai Ahlussunnah wal Jamaah. Mereka mengatakan Ahlussunnah wal Jamaah 3 kumpulan, yaitu Ahlul Asar atau Hanabilah, Asy'ariyah dan juga Maturidiyah. Nah, ini saya melihat bahwa pada abad ini sudah mula ada usaha untuk merapatkan barisan di antara dua-dua kumpulan, which is sangat baik. Dan itu yang kita harapkan, supaya tak lagi ada pertembungan antara dua-dua aliran yang sebenarnya masuk dalam kawasan Ahlussunnah wal Jamaah. Bagaimanapun, aliran Hanbali Najd masih mengekalkan pandangan tidak bersimpati kepada Asy'ariyah. Hanbali Najd dibawakan oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kita boleh nampak pandangan Hanbali ini berbeza dengan pandangan Hanbali yang diamalkan oleh para ulama Hanabilah di zaman Utsmani yang lain. Tadi zaman Utsmani ini Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab pun berada pada zaman Utsmani, tapi pandangan dia berbeza dengan
pandangan Safarini, pandangan Al-Qarami, bahkan mereka mengatakan ulama-ulama yang coba mendekatkan, memasukkan Asy'ariyah dalam kalangan Ahlus Sunnah ini telah melakukan kesilapan. Mereka menyebut ulama ini sebagai Hanabilah mutaakhirin, dan pandangan mereka yang menerima Asy'ariyah dan Maturidiyah sebagai bagian daripada Ahlus Sunnah adalah satu pandangan yang silap. Nah, ini yang kemudian dikembangkan oleh kalangan Salafiyah pada hari ini. Masa saya rasa tak cukup untuk saya berbincang terlalu panjang lagi berkenaan perkara tersebut. Saya cadangkan tuan-tuan dapatkan buku baru saya yang baru terbit khas untuk berbincang perkara ini, yaitu bertajuk Hadis Sifat. Oke, saya akan gunakan beberapa menit nih. Saya sebenarnya sudah habis masa saya, tapi saya minta peluang sedikit untuk membahas sedikit berkenaan dengan kandungan buku Imam Baihaqi. Buku Imam Baihaqi ini di dalam bagian muqaddimah beliau mengatakan tujuan utama beliau menulis ini adalah untuk menjelaskan perkara-perkara yang wajib diyakini dan diperakui oleh setiap mukallaf. Jadi beliau mengatakan, saya sudah tulis banyak buku berkenaan dengan usul fiqh, berkenaan dengan usul hadis, berkenaan dengan fiqh sekaligus, akan tapi akidah belum ada. Justru beliau nak terbitkan satu buku ringkasan yang khas berbincang tentang topik-topik yang wajib diyakini dan diperakui oleh setiap mukallaf. Justru ini tujuan utama beliau. Semua perbahasan dalam buku ini adalah bahasan-bahasan yang wajib diyakini oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini adalah usul Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan siapa yang menyalahi usul-usul ini maka dia telah terkeluar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, pada bagian yang pertama, pada bab yang pertama, beliau meletakkan tajuk bab awwalu ma yajibu 'alal 'abdi ma'rifatuhu wal iqraru bihi. Bab berkenaan dengan perkara pertama yang wajib diyakini dan diperakui oleh seorang mukallaf. Apa dia? Apa dia perkara pertama yang wajib dilakukan, diperakui oleh seorang mukallaf? Beliau bawakan ayat Al-Quran, beberapa ayat Al-Quran yang semuanya mengandungi kalimat i'lam. Ya kan? Mengandungi kalimat i'lam. Contoh, fa'lam annahu la ilaha illallah. Lalu fa'lamu annallaha maulakum. Fa'lamu annama unzila bi'ilmillah wa annahu wa alla ilaha illahu fahal antum muslimun. Tengok, perintah i'lam adalah perintah Allah secara direct kepada kita yang menyuruh kita untuk mengetahui. Apa makna mengetahui? Ilm maknanya yakin, tuan-tuan. Al-ilm adalah yakin. Lawanan ilm adalah zan. Justru apabila Allah mengatakan fa'lamu, bermakna yakinilah wahai umat Islam annahu la ilaha illallah. Justru dari sini Imam Baihaqi berkata, perkara pertama yang wajib dilakukan oleh seorang mukallaf adalah meyakini. Nah, perkara ini berbeza dengan pandangan sesetengah kalangan yang mengatakan perkara pertama yang wajib dilakukan mukallaf adalah berfikir, misalkan. Ada lagi yang mengatakan perkara yang wajib dilakukan mukallaf adalah ragu-ragu. Ada beberapa pandangan tentang perkara itu, tapi Imam Baihaqi mengatakan tak. Yang betul adalah perkara pertama yang wajib dilakukan mukallaf adalah meyakini bahwa tiada Tuhan selain Allah dan semua usul-usul akidah yang wajib diketahui, wajib diyakini terlebih dahulu. Lalu ayat yang berikutnya beliau membawakan qulu amanna billah wa ma unzila ilaina. Ini juga perintah daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mengucapkan, ucapkanlah amanna billah, saya beriman kepada Allah. Maknanya selain meyakini, perkara yang perlu juga dilakukan oleh mukallaf adalah mengucapkan, mengikrarkan dengan lisan. Ini istinbat daripada Imam Baihaqi berkenaan dengan perkara pertama yang mesti dilakukan oleh seorang mukallaf, dan beliau mengatakan sebagaimana ayat Al-Quran memerintahkan untuk meyakini dan mengucapkan, hadis-hadis juga macam itu juga. Beliau bawakan beberapa hadis yang juga menyebutkan apa perkara yang mesti dilakukan oleh seorang mukallaf, yaitu umirtu an uqatilan nas hatta yaqulu
la ilaha illallah. Ini perintah untuk kita berikrar, mengatakan dengan lisan bahwa tiada Tuhan pada Allah, selain Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang kedua juga menunjukkan ikrar, ya, syahadah. Beliau mengatakan Nabi SAW mengatakan izhab bina alayya hatain faman laqita min wara'i hadzal ha'id yashhadu an la ilaha illallah mustaiqinan biha qalbah fabashshirhu bil jannah. Mustaiqinan menunjukkan bahwa yakin. Ini menunjukkan bahwa yakin adalah syarat utama seseorang untuk masuk ke dalam surga. Hadis yang ketiga, beliau mengatakan, Nabi SAW mengatakan, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang mati sambil meyakini bahwa tiada Tuhan selain Allah, dia akan masuk surga. Ini menunjukkan bahwa keyakinan adalah syarat yang memasukkan seorang ke dalam surga. Bukannya berpikir, bukannya menganalisis, bukannya belajar, tak. Keyakinan itulah perkara pertama dan utama yang mesti dilakukan, sebab dia syarat untuk masuk ke dalam surga. Dan hadis yang keempat juga macam itu. Imam Baihaqi lalu mengatakan fafil hadisil awal bayan ma yajibu 'alal mad'u an ya'tiya bihi hatta yahqina bihi damah. Wa fil hadisis tsani bayan ma yajibu 'alaihi minal jama' baina ma'rifatil qalb wal iqrar bil lisan ma'al imkan hatta yasih imanuhu. Jadi hadis kedua menunjukkan bahwa selain yakin dengan hati, wajib sebut dengan lisan. Wa fil khabari salis wal rabi' syartul wafat 'alal iman hatta yastahiq dukhul al jannah. Yang ketiga dan keempat menyebutkan bahwa syarat orang masuk surga adalah iman, yakin. Maknanya inilah perkara pertama dan utama yang mesti dilakukan oleh seorang mukallaf. Dari sini tuan-tuan kita boleh ringkaskan bahwa Imam Baihaqi dalam bab ini berpandangan bahwa perkara pertama yang wajib dilakukan oleh seorang mukallaf ialah menetapkan iman dalam hati dan mengikrarkannya dengan lidah. Mereka tidak wajib membuktikan akidah tersebut dengan dalil-dalil akli dalam ilmu kalam yang kebanyakannya sukar dilakukan. Pandangan ini selari dengan pendapat kebanyakan ahli hadis dan fuqaha. Imam Al-Ghazali berkata, setengah kalangan telah melampau dan mengkafirkan awam kaum muslimin. Mereka mengatakan bahwa orang yang tidak menguasai akidah mengikut kaedah dalil yang mereka tetapkan adalah kafir. Mereka telah menyempitkan rahmat Allah yang luas. Jadi Imam Ghazali sebutkan bahwa ada setengah ahli kalam yang ekstrim macam itu. Mereka mengatakan kalau tak belajar ilmu akidah macam yang saya ajar nih, awak tak akan masuk surga. Akidah awak tak sah. Akidah awak di-reject oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pandangan ini yang ditolak oleh Imam Baihaqi, pandangan ini yang ditolak oleh Imam Ghazali, pandangan ini yang ditolak oleh jumhur ulama. Jumhur ulama tidak mewajibkan kita belajar dalil-dalil berkenaan dengan usul akidah nih yang secara detail nih, sebab kebanyakan orang awam tak mampu untuk buat perkara itu. Kebanyakan orang yang diwajibkan kepada mereka adalah yakin. Kalau orang tuh dah yakin, dah selesai dah. Itulah tujuan utama akidah. Nah dari sini kemudian perkara ini kita kena penting membezakan antara akidah dan usul akidah. Perbezaan akidah dan usul akidah macam perbezaan fiqh dengan usulul fiqh. Fiqh adalah kita belajar bagaimana berwudu. Kita belajar bagaimana nak salat. Itu fiqh. Sedangkan usul fiqh adalah kita mengetahui hujah-hujah. Kenapa kita mesti berwudu? Bagaimana kita mesti berwudu? Apa dalilnya? Apa asasnya? Itu adalah usul fiqh. Betul tak? Begitu juga akidah. Akidah jelas. Al-Quran dah jelaskan apa yang mesti kita yakini bahwa Allah Subhanahu wa taala ahad, lam yalid wa lam yulad, dah yakin, dah selesai dah urusan kita. Sedangkan usul akidah adalah kita nak pertahankan kalau ada orang nak mempertikai perkara ini. Bagaimana? Apa dalilnya secara akli dan nakli dan lain sebagainya. Itu usul akidah. Nah, para ulama menjelaskan yang wajib bagi awam kaum muslimin adalah akidah. Sedangkan usul akidah ini fardu kifayah. Ini fardu kifayah. Mesti ada orang yang paham perkara ini. Mesti ada orang yang siap mempertahankan akidah Islam apabila diperlukan. Ya,
tapi bukan untuk semua orang. Ada orang tertentu yang macam kita yang hadir pada hari ini wajib belajar. Kenapa? Kita ini adalah tokoh masyarakat, orang pelajar ilmu agama yang satu hari nanti akan berhadapan dengan pelbagai karenah masyarakat. Ada yang setuju dengan tak setuju, ada yang mempertikai akidah dan lain sebagainya. Kita kena tahu dalil akli dan nakli untuk mempertahankan akidah ini. Akan tapi jangan wajibkan perkara ini kepada seluruh umat Islam. Umat Islam awam, kata Imam Al-Ghazali, kadang kalau kita bawakan perkara ini kepada mereka malah membahayakan. Sebab mereka asalnya sudah yakin akidah Islam, kita bawa kepada perbahasan ini mula ragu-ragu, akhirnya mereka malah mempertikai akidah Islam. Tapi masalahnya pada hari ini, perbahasan berkenaan dengan syubhat berkenaan akidah sudah terlalu banyak di media sosial. Saya rasa tidak lagi perbahasan akidah ini elit untuk kalangan macam kita saja. Kita perlu juga apabila diperlukan untuk menjelaskan perkara ini kepada orang awam. Nah, kata Imam Al-Ghazali dalam Al-Iqtisad fil I'tiqad, beliau mengatakan i'lam annal adillah allati nuharriruha fi hadzal ilm tajri majral adwiyah. Beliau katakan semua yang saya bincangkan dalam ilmu akidah ini adalah macam obat. Kalau obat maknanya tuan-tuan jangan kasih ke semua orang, kasih ke orang sakit sahaja. Kalau semua orang sehat makan obat mungkin dia malah sakit. Ya tak? Obat hanya untuk sakit saja. Dan ulama yang menggunakan obat ini, kata Imam Al-Ghazali, wat-tabibul musta'milu laha illam yakun haziqan saqibal aqli razina ra'i kana ma yufsiduhu bidawaihi aksar mimma yuslihuhu. Dokter yang mengguna obat ini pun kena pandai. Kalau dia ni tak cerdik, dia salah gunakan obat, maka yang dia kerusakannya lebih banyak daripada kebaikannya. Nah, ini yang berlaku. Sayangnya ini yang berlaku pada zaman ini apabila ramai ustadz-ustadz di media sosial, di YouTube dan lain sebagainya bincang tentang akidah dengan cara yang tidak bijaksana, sehingga bukan membuat akidah orang awam semakin terjaga, malah membuat kebimbangan dan kekeliruan. Nah, justru terpaksa juga dari dulu saya tak suka bincang tentang akidah, akan tapi apabila melihat kekeliruan yang sangat sering berlaku dalam setiap perbincangan tentang akidah, terpaksa juga saya bincang tentang perkara ini dan bahkan terpaksa juga menghasilkan beberapa buku yang mudah-mudahan boleh meluruskan kekeliruan-kekeliruan tersebut. Nah, Imam Al-Ghazali mengatakan yang penting sebenarnya dalam akidah ini adalah yang diminta, yang dilakukan oleh baginda Nabi SAW, fa inna sahibas syara' salawatullah alaih lam yutalibil arab fi mukhatabatihi iyahum bi aksara minat tasdiq. Nabi SAW apabila orang Arab masuk Islam, Nabi tak pernah tanya. Nabi cuma minta dia, awak beriman tak? Ucapkan syahadat la ilaha illallah, dah terima sebagai orang Islam. Tak ada Nabi suruh awak ni tak sah ni syahadah ni kecuali kalau awak belajar ilmu ni, awak kena tahu dalilnya, akli, nakli dan lain sebagainya. Tak pernah dilakukan oleh baginda Nabi. Tapi kita hari ini ada setengah orang yang mewajibkan perkara itu. Jadi mereka mengatakan batal syahadah kalau tak faham apa ilmu yang saya sampaikan, which is dia adalah satu perkara yang telah menyimpang daripada apa yang telah ditetapkan oleh para ulama kita dari kalangan ahlul kalam seperti Imam Ghazali ataupun ahlul hadis seperti Imam Al-Baihaqi. Nah, justru Imam Ghazali mengatakan jenis manusia dalam perkara ini terbagi menjadi 4. Pertama, orang awam yang memiliki akidah yang kuat. Sejak awal lagi mereka sudah punya akidah yang betul. Kita tak payah lagi kita sibukkan dengan perkara-perkara yang akan malah mengelirukan mereka. Cukup kita ajar mereka bagaimana nak beribadah, ajar mereka bagaimana menyembah Allah Subhanahu wa taala, dah selesai. Jangan disibukkan dengan perkara-perkara yang berat sehingga tidak dapat ditampung oleh akal mereka, sebab perbahasan akidah ini sangat berat. Hanya orang yang macam kita saja nih pada hari ini mampu untuk membawa perkara ini. Yang kedua, ada puak yang menyimpang yang degil memang. Ada puak ini memang degil sangat.
kita nak debat sama dia pun tak guna, kata Imam Ghazali. Orang yang macam ni kita kena guna kuasa. Guna penguasa, hukum mereka, ban mereka, sekat mereka, selesai. Sebab kita debat pun tak ada guna. Dia tetap kalah pun dia tetap lanjut juga dengan pandangan pelik mereka. Yang ketiga adalah orang awam yang tengah keliru. Ada setengah orang awam dan ini yang paling banyak pada zaman sekarang. Mereka dengar video ustaz cakap macam ni tentang akidah, kelirulah. Yang semula dia ingat akidah dia macam ni, tapi sekarang sudah macam tu. Dah berubahlah. Justru dia tanya kepada kita, bagaimana nak selesaikan perkara ni? Kata Imam Ghazali, kena dinasihati dengan baik dan gunakan hujah dengan secukupnya yang boleh dia terima. Tak payah kita guna hujah-hujah yang terlalu berat, menggunakan falsafah yang tak difaham. Cukup apa yang membuat kembali akidahnya kepada akidah yang sahihah, dah selesai. Yang keempat, ada puak aliran sesat yang kita boleh nampak dia ni masih mencari. Justru dia perlukan bimbingan. Nah, kita nampak kalau kita tunjukkan dengan hujah-hujah yang tepat, dia akan kembali ke pangkal jalan. Nah, orang macam ni kita boleh gunakan hujah-hujah yang kita dapatkan dalam kitab-kitab akidah untuk membawa mereka ke pangkal jalan. Tapi kata Imam Ghazali, gunakan dengan lembut. Bukan dengan perdebatan yang merendahkan dan menghinakan. Beliau sebutkan dalam Iqtisad, sebab semakin orang direndahkan, semakin dia degil. Semakin kita rendahkan dan kita perlekeh pandangan salah dia semakin kuat pegang. Justru Imam Ghazali ingatkan, bahwa Imam Ghazali ini orang yang paling faham berkenaan dengan perdebatan, pengalaman dia sudah terlalu banyak. Beliau ingatkan perkara itu bahwa apabila niat kita dalam berdebat ini ingin tarik dia ke pangkal jalan, guna pendekatan lembut, bukan pendekatan yang memperlekeh, pendekatan yang memalukan orang lain atau membuat dia jatuh meruah dia. Sebab kalau kita buat, dia makin pegang dengan kesesatan dia. Justru kita akan miss objektif yang kita kehendaki dengan perkara ini. Nah, dengan demikian tujuan saya nak tunjukkan bahwa tuan-tuan, apa yang ditunjukkan oleh Imam Baihaqi berkenaan dengan perkara yang wajib dan pertama dilakukan oleh mukallaf adalah selari dengan kebanyakan para ulama di kalangan Asy'ariyah yang lain. Masa saya sudah habis ya, Masya Allah. Saya minta maaf terlalu lewat. Saya bagi peluang kalau masih ada masa untuk persoal jawab, insya Allah. Tapi ini masih permulaan, masih ada banyak masa lagi untuk kita berbincang, insya Allah pada sesi yang lain. Saya serahkan kepada ketua pengurus majelis, Ustaz Ubay.